Swami iti nami Namah Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami iti namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschachadishatari Namaste Sarasvate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschachadishatari Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadra Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadra Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Yeah, Haribol. Voice Hello. Papa. Hare Yeah. Is anybody coming for the evening class to translate? Yes. Tapaswini's not there. Nitai's not there. Yeah. No, he's going right now. Huh? Yes, we open right now. Okay. Hi. お願いします。Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gauranitai Jaya Okay. Gauranitai. Tapaswini, you're there now? Okay. 何してるか ?OK。すいません、遅れました、皆様。
今日は23節でいいですかね。サチアンラムさん、今日23節でいいんですかね。はい。ですね。23? Haribol. Yes. I'm sorry to be late, Maharaj. Haribol. Yes. Haribol. Haribo, Haribo, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Yeah, okay. Got it. So, we from 23rd, I believe. それでよろしいんでしょうかね、皆様に。24節が、薪は土が変質したものであるがっていうところだったんですけど、そこをやった気がします。読んでもらいましたね。Sorry, 25th. そうだ、読んでもらった。25からです、今日は。ごめんなさい。そうでした。25th, 25。Need you go or need you roku? 25。5。Okay. Om again. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bejire Munayo Tagre Bhagavantam Adhoksajam Sattvam Vishuddham Chemaya Kalpante Yenutan Iha Bejire Munayotagre Bhagavantam Adhoksajam Sattvam Vishuddham Chemaya Kalpante Yenutaniha Ejire Munayotagre Bhagavantam Adhoksaje Sattvam Vishuddham Chemaya Kalpante Yenutaniha Okay, fine. Bhagavantam Adhoksaja Sattvam Vishuddham Chemaya Kalpante Yenutaniha Bejire Munayotagre Bejire Munayotagre Bhagavantam Adokshajam Bhagavantam Adhoksajam Sattvam Vishuddham Kushemaya Sattvam Vishuddha Chemaya Kalpante Yena Taniha Kalpante Yenutaniha. Anyone else? 他の方はどうですか？その後言いませんか？ Okay, Bejire rendered service unto 誰々に奉仕をする。 Munaya や the sages 聖者たち。
Atta, あった。 thus, こうして、 agre, あぐれ、 previously, 以前に、 bhagavantam, バガバンタ unto the personality of God. ン、人格心に、 Adhoksajam, the transcendence. 超越性、 Sattvam, existence. 存在、 Vishuddham, above the three modes of nature. 自然の三性質を超えて、 Chemaya, マ to ヤ derive the ultimate benefit. 究極の恩恵を得るために、 Kalpante, アパンテ deserve. にふさわしい。 Ye, で、 those. それら、 Anu, アヌ、 follow. 従う。 Tan, タン、 those. それら。 Iha, イーハー、 in this world. この物質界において、 Previously, all the great sages rendered service under the personality of Godhead due to his existence above the three modes of material nature. They worshipped him to become free from the material conditions and thus derive the ultimate benefit. Whoever follows such great authorities is also eligible for liberation from the material world. クリシュナバタラさん、どうぞ。あ、はい。翻訳でいいんですか？はい、翻訳と解説です。お願いします。はい。では、翻訳の方。かつての偉大な聖者たちは、人格心が物質自然の三性質を超越しているため、その人格心に献身奉仕を捧げた。物質的な状態から救われるために死を崇拝したのであり、そのようにして究極の恩恵を授かったのである。このような偉大な権威者の足跡に従う者は、誰でも物質界から下脱を得るにふさわしい人物となる。では解説です。宗教を実践する目的は物質的な利益を得ることでも、精神と物質を判別するだけの単純な知識を得ることでもありません。宗教活動の最終目標は、自分を物質的な束縛から解き放ち、そして人格心が思考者として存在する崇高な世界での自由な生活を得ることにあります。ですから、宗教原則は人格心が直接定めたものであり、主の権威ある代表者であるマハージャナ以外には、誰も宗教の目標を知りません。その目標を知っている主の代表者には12人おり、彼らは皆主に超越的な奉仕を捧げています。幸福を望む人は、このマハージャナたちの教えに従い、無常の恩恵を授かることができます。終わりです。はい、ありがとうございました。 Om Gyananandasya Gananjanashalakaya Chaturmilitanina Tasmai Shri Gurave Namah. Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Pada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gaur Avani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desa Tarane Vancha Kalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Nama.
Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dina Bandhu Jagat Pate, Gopesha Gopika, Kanta Radha Kanta Namostute, Tapta Kanchana Gaurange, Radhe Vrindavaneshwari, Vishabhanu Sute Devi, Pranamami Hari Priye. Okay. So people will ask us, is Shukyo desu ka, or is this religion? で、これは宗教ですかっていうふうによく人々が聞きます。Shukyo, religion, Prabhupada definition is what helps you understand loving God. で、プラパーダが定義なさる宗教というのは、人々にその神の愛を教えること、それが宗教です。Nowadays, they think religion, you're Christian, you're Buddhist, you're Muslim. まあ今では宗教といえばイスラム教とかキリスト教とか何々教と言います。And many people think my religion, my God is different than your God. My religion is different. So that's not really religion. で、まあ、 It's not spiritual. 私はねとか、私の神はというふうなことはよく人は口にしますけれども、そういったものは本当は宗教ではありません。Translate Dharma as religion, but Dharma doesn't mean religion. Dharma means just your natural propensity. ダルマ、宗教とはダルマと言いますけど、ダルマというのはそういう宗教ではなくて、もともとそのもの持っている性質というもの、それがダルマです。So Prabhupada gives examples like the Dharma of sugar is sweet. で、プラパダをおっしゃってますが、そのダルマというのはスイートのもの。And the Dharma of umeboshe is sour. またはその何かの、ダルマは甘いとか、何かのダルマは酸っぱいとか。If you got a umeboshi that was sweet, that would be weird, you know. で、梅干しのダルマを甘いっていうのはそれは変ですよね。So according to our body, we have different dharmas. Someone is a teacher, someone's an artist, someone is a ditch digger, you know, someone is a truck driver. They have their natural propensities. で、私たち人間の中でもみんなそれぞれ性質が違います。先生という教師の性質の人もいれば、ミュージシャンという性質を持っている人もいるし、またトラックの運転手さんというそういう種類もあります。みんなそれぞれに持っているダルマは違います。But the natural dharma of everyone is serving Krishna. We're all serving. No matter what we're doing, we're serving somebody. しかし、どういう約束についていようと、何をしていようと、すべての人に共通な自然な性質、それは神のしもべであるということです。So the real dharma is serving Krishna, serving God. ですから、本当の性質、それは神のしもべだということです。Because actually we're spiritual, we're not these bodies. というのは、本当は私たちはこの体ではなく、精神的な存在だからです。We're in these bodies, but we're not the body. 私たちは体の中に入っているだけです。And that's, you know, it's so simple, but to really realize that is not so easy. でそれはシンプルなことではあるんですけど、しかしこれを悟るというのはそんなに簡単なことではありません。It's very hard to think, you know, that I'm not Japanese or I'm not American or I'm not 自分 man or woman. 日本人じゃない、自分は何人じゃない、どうじゃない。これを本当に悟るというのはかなり難しいことです。And because the body is so much trouble, you have to maintain the body. というのはこの体っていうのは、この体の中に入っているこの体をケアするということは本当に並大抵のことじゃないからです。You know, he has to eat, he has to sleep. 食べなきゃいけない、寝なきゃいけない。If we eat the wrong thing or we don't sleep properly, then we suffer. でもしちゃんと違ったものを食べてしまったりとか、十分に眠れなかったりとかしたら、もう体がそういう苦しむことになります。So, you know, to realize all, you know, be fully separated from the body, that's です very, から、この体と本当の自分が完全に違うものだということを本当に悟るところはとても難しいことです。but Prabhupada said the 3 ways you can get out from the でも、プラパードおっしゃいました。これから逃れるのに3つの方法がある。And we're all doing those things. One is chanting the holy name. でも実際私たちがしていることなんですけど、一つは、聖
聖なる皆を唱えるというこ dancing for the deity. と、踊るということ。 And when we're dancing outside, they're dancing for Krishna also. Krishna is in everyone's heart, and he's seeing that. 踊る、外で踊る。それもクリシュナのために踊る。そして人々がそのクリシュナのために踊っている私たちを見る。 And playing musical instruments, so playing mridanga, playing kartal, playing harmonium for Krishna. That's a way to get free from the basic concept. ま Get た、 absorbed in that. カルタを歌えたり、ムリダンガを歌えたり、ハーモニウムを弾いたりと、そういう楽器を演奏するのにしても、それもクリシュナのためにするということ。 And we all experience, especially if we have a long kirtan, we just forget all these problems. で、みんな経験があることですけど、長いキルタンとかしてると、もう自分を忘れてしまいます。 So that's why I'm saying is our duty as preachers, as leaders, is to organize lots of kirtan and engage as many people as possible. だからいつも私は皆さんに言うんですね。できるだけたくさんの人を集めて、もうたくさんの大きな人をしなさい。 Festivals, for whatever excuse, have a festival. もうどんないろんな口実をつけてでもいろんなフェスティバルをしなさい。 Today is the in Hindu society called Guru Purnima. インドの組織の社会の中では今日はグループニマという日です。 Guru, and today the Guru, everybody's all worship their Guru on this day. でそのグルを崇拝する日ですけど、マヤバージョンの人たちもみんなグルを崇拝します。 Vaishnavas are more personal and they worship on appearance day of the Guru and disappearance. バイシナはもっとパーソナルで、そのグルのアピアお誕生日とか、Sanatana Goswami, who was お祝い。 the leader of our order, he disappeared also on this day. で、バイシナはその、いろんな方の亡くなった時もお祝いするんですけれども、私たちのリーダーの一人である、そのサナタナゴスワミが亡くなられた日を私たちは、お祝いし And ます。 also our Bhakti Charo Swami 1 year ago left ま us. あ、1年前、バクティ・チャル・マハラージが今日亡くなりました。 So it's a very auspicious day to pray for special mercy. ですから、こういう特別なお祈りをするのためには、とても貴重な縁起のいい日なんです。 Sanatana Goswami showed a perfect example of everything. サナタナゴースワミはあらゆることにおいて私たちに完璧なお手本を見せてくださいました。 He was born in what was considered the highest Brahminical family. でとても高い、ブラハマナの家庭に生まれたとされています。 He was extremely learned and extremely intelligent. ものすごく学識があって、めちゃくちゃ頭が良かった。 And somehow he was, at that time, the Muslims were ruling Bengal and they forced him to become a servant in the Muslim government. The king made him be a minister, a big leader in the government, the Muslim government. で、その、イスラム教の、政府のリーダーになったんです。なった。 And he became like a prime minister. でも、ほとんどもう大統領みたいな、そういう総理大臣みたいな立場です。 So he was very, very wealthy and influential. ですから、もうお金もいっぱいありました。そういう服でした。 But because he was working for the Muslim king, he was rejected by the Hindu society. でけれども彼はそのイスラム教のところに、政府に仕えていたわけですから、ヒンズー教の方たちからは拒まれました。拒絶されました。 But then he joined Lord Chaitanya's movement. で、彼はそのチャイタニアの運動に加わりました。 And he left the government. それはその政府を去って、政府を離れてチャイタニアの組織に入ったということです。 And he gave up everything. He was very, very rich. でも、ものすごいもう類まれなる財産を持っていたんですけど、すべてを彼は手放しました。 But he was always studying Srimad Bhagavatam and worshiping Krishna. そして常にシーマドバータム、シュクリシナのことを勉強していました。
But he gave up everything. He had nothing when he ran away from the king. で、王であったことの、そのすべてを投げ捨てて、そこから離れました。And he finally got to Vrindavan, and first he got to, I think, Varanasi, and Lord Chaitanya taught him for 2 months. と、 Lord Chaitanya taught him everything for 2 months. で、それで彼はすべてを離れて、それでブリンダーバンに行ったわけですけど、そこで、シューチャイタニーはすべてのことを2ヶ月で彼にすべて教えました。And then Sanatan showed again a perfect example for us. そしてサナータナは私たちに完璧なるお手本を見せてくださいました。Lord Chaitanya asked him, you can ask for any benediction you want. シューチャイタニーはサナータナに言いました。あなたはどんな恩恵でも好きなものを言いなさい。And Sanatan just said that you will give me so that I can remember everything you taught me, and you give me the power to teach it to others. で、どうかあなたが私に教えてくださったことを私がすべて覚えられるように、その恩恵をください。そして私がそれを人々に教えられるようにと、その恩恵が欲しい。He was teaching us. He's the leader of our whole, sampradaya. So that's what we should want. Not only that we can enjoy being Krishna conscious, but we can give it to others. で、 Be power. 彼は私たちのその、の一番上の方です、リーダーですけれども、そのお手本に学んで、私たちもただ自分がクリスチャン意識を楽しんでいるだけじゃなくて、人に教えなくてはなりません。That Krishna will use us in his service. クリスチャンはその私たちを使って奉仕をしてくださいます。させてくださいます。So Lord Chaitanya's plan for Sanatan was to go to Vrindavan. で、シューチャイタニアがサナータに対して持っていた奉仕。それはブリンダーブに行きなさいということでした。Vrindavan at that time was known that was Krishna's place, but people didn't know where all the different places where Krishna's leelas were performed, and they more or less forgot. まあ、そのブリンダーバンがクリシュナの土地だっていうことはみんな知っていたんですけれども、しかしその具体的な細かいところ、クリシュナがどこで何をしたっていうようなことは、当時の人々は知りませんでした。So he asked Sanatan, "Did you find out these places?" そして、サナータナに申し付けました。あなたがそういういろんな場所を調べなさい、見つけなさい。And his brother Rupa Goswami also went there. で、弟のルーパ・ゴスワミも一緒に行きました。And some others, one named Bhugarba Goswami. Bhugarba. Bhugarba. ガルバ Bhugarba. ブーガルバ。 Bhugarba. That's the name of the place. The name of the Goswami. I'm sorry. で、今のおっしゃったのが、その、ゴースワミの名前。スワミの名前。So they would study scriptures and, and they found places, where Krishna's different pastimes had happened. で、その彼らは、その経典をいっぱい勉強して、そうして、その、クリシュナのいろんな場所っていうのを見出しました。And they established the first temples. そして初めての寺院を建てました。Sanatan made the first temple was Madan Mohan. で、マダナモハンというのが、サナータナに建った一番初めのお寺です。That deity had come to him, was given to him. で、このお寺の、マダナモハンのディーティがサナータのところに来ました。And at first, Sanatan, he had nothing. He was just living under a tree. 初めサナータナは、何にも分かっています。どこは何か分かっていませんでした。And he lived by begging. そして、小じきになって、物乞いになって暮らしていました。That's how the sadhus live in Vrindavan. They would go to the householders. で、ブリンダーバンに行っているサドゥというのはそういうことですね。人々の家々を回ります。And not to very many of them, and they would just beg and they would give them one chapati from yesterday.
dried up. そんな、だからその物乞いをするって言って、物乞いしていっぱい物を集めるんじゃなくて、もうせいぜい、前の日のもう乾ききったチャパティ1枚とか、そんなもんでした。I know one devotee who was living with those kind of people for a while. で、そういう種類、そういう類の人と一緒に住んでいた人を知っています。And his bread they would give them was hard. They would soak it in water for a while and then they would eat it. で、その、干してもう乾いてしまったチャパティをしばらく水の中に入れてふやかせるそうです。And sometimes they'd give them a little saji or something. で、まあ、時にはちょっとサブジをくれる人もいます。So they lived very simple life. とにかくそのようにとても質素な生活をしていました。So he got this deity, Madan. このマダ Madan ディーティを手に入れました。had previously been a deity that Advaita Charya worshipped. もともとそのディーティはアドバイターチャーリアのものでした。And Advaita had just found that deity under a tree somewhere. で、アドバイターはこのディーティを、心臓をどっか木の下かどっかに見つけました。And he's pretty big, maybe 1 meter or something. それはもう大きくって1メートルとかそれぐらいあったディーティです。So Sanatan didn't have a temple, he didn't have anything, he just put him on a tree branch. で、そのサナータナはそう言っても自由も何も持ってませんでしたから、木の枝の下に置いていました。He didn't have anything, so he was just offering him whatever he got by begging. で、何にも持っていないわけですから、そうやって、家々を回って、恋願ってもらってきた、そういうものを捧げていました。So Madan Mohan, he was talking to Sanatan. Sanatan was so pure. And he said, can't you feed me better than this? で、このマダナモハンという名前ですけど、これはそのディーティがサナータナに喋ったわけです。もうちょっといいものを食べさせてください。もっといいものを。Sanatan said, what can I do? I don't have anything. You don't complain. でもサナータナ言いました。いや、そんなこと言われたって、私これしかないんですから、そんな文句言わないでくださいよ。And Madan, he said, can't you get at least some salt? At least you can't get some salt? で、マダナは、人は言いました。少なくてもお塩ぐらいはあるでしょう。So anyway, Sanatan said, no, you have to do whatever I give you. You have to be satisfied. でもサナータナ言いました。いや、お塩もありませんよと。もうなんだよ、私が差し出したもんで、もう満足してください。No, we can't imitate that kind of standard. We can't imitate that. We're not so. だからって私たちがそれ真似しちゃダメですよ。Because we're eating ourselves very nicely, so we have to make even more nice for Krishna. 私たちは自分のためにもっと美味しいものを食べてるんですから、クリスチャンにはもっと美味しいものを食べなくちゃなりません。So, one day they were right by the bank of the Jamuna, which was a big river at the time. で、ヤムナ川のほとりに住んでいたんですが、その当時はヤムナ川はすごく広かったです。And there was a boat coming and he got stuck somehow in the sand. そこに一艘のボートがやってきて、そのボートが何か消火なんかに乗り上げてしまいました。And he couldn't get out, そしてそこから出すことができません。So he saw Sanatan sitting there and he's asking for help. で、そのサナートは、手伝ってくれと頼みました。And Sanatan said you should ask Madan Mokha. So anyway, Sanatan did something, I don't know what, and the ship got loose. で、その船の方が、そのサナータに頼んだら助けてくれと。で、まあ何かしてあげたんですね。サナータがしてあげた。And it was a very, very rich man, and he had the boat full of things, to sell. で、そのボート、その船の人はものすごいお金を持って売るものをいっぱい満載していました。So he was asking Sanatan, I want to do something. You saved my whole business here. What do you need? で、その船の人は言いました。もうあなたがね、助けてくれたからこの商いができるんだから、何かあなたにしてあげたいから何か必要なものありますかって聞きました。So Sanatan said, well, I don't need anything.
But if you could build a temple for my Madan Gopal, Madan Mohan, that would be. で、サナタナは言いました。いやいや、私は自分には何にも必要ないですけど、でもこのマダムのためにお寺を建ててくださいよとお願いしました。So the rich man built that temple as the first temple in Vrindavan. ここでそのお金持ちが、ここに、マダムのために、お寺を建てました。Can somebody give me the screen share? With what? Screen share so I can show some pictures. Who set up the Zoom today? Ananta Prabhu. I think I stopped sharing, so I think you should be able to share. Who's the Do you see the green? who is the host? Ananta Prabhu. Ananta, are you there? アナンタさんいらっしゃいますか？ Yes, yes, I'm there. Can you give me screen share? Sorry? Can you give me the screen share and make me the host? Yes. Check Maharaj now. Yeah. Do you see the green button at the bottom? Green button at the center. At the center of the very bottom. Yes. Okay. Okay, can you see that? Madan Mohan Temple. 見えますか？ No, there's two towers there. The one on the left, that's the original one. で、ここに2つの塔が見えますよね。左側に低い方が元々のお寺です。After the Muslims attacked, then they built the other one. で、モスリムのイスラム教の下に、襲撃をされて、それからこの大きい方を建てました。The taller one. この高い方を後で建てた方です。And anyway, I don't know if pictures are changing now or you're just keeping the same one. I can't see what's on the screen. あ Anyway, it's on the highest part of Vrindavan, up on the hill. And the smaller one there, that was the gateway, the entrance in the original temple. で、これはブリンダーバンの一番高いところにあります。で、この低い方、これが元々のオリジナルのお寺です。It's right on the bank of the Jamuna that when we walk on the Parikama. ヤムナ川のすぐ川岸にあって、パリキラマ聖地の巡礼をしていると途中にあります。Now, when the Muslims attacked, they moved Madan Mohan, and he's in a different place now. そして、イスラム教徒の人に襲撃をされてから、このマダン・モハンはこの別の場所に移されました。And at the Eco Village, that Radhanath Swami's project, he built an exact copy of this temple. で、ラーダスタスワミのなんかなさってるこの、エコビレッジというところ、そこにこれと全く同じものがコピーされています。Which is life-size, and the deity is exactly the same also. もう同じサイズで作って、そしてディーティも同じように作られています。And the deity there is with Radharani and her sister. で、これはラーダラーニーと妹。So it's the first temple of Vrindavan.
これがブリンダーバンの最初のお寺です。Sanatana Goswami, according to Lord Chaitanya's order, he wrote many books. で、シューチャイタニアの指示を受けて、サナータナはたくさんの本を書きました。Especially Hari Bhakti Vilas, 特にハリバクティビランス、Brihad Bhagavatamrita, バカバツ、Brihad Bhagavatamrita. ブリハバーガバタンムリタ、which is not a continuation, but a more intense explanation of Srimad Bhagavatam. で、これはシューメドワータムのもっとなんです凝縮したような、そういう内 And 容。 that's been translated by Gopi Pranadana Prabhu and published by the BBT. で、これはBBT が印刷してまして、ゴピなんとかプラブの Another book we need to have in Japanese. また日本語になってない本ですね。 So Sanatan, he was living at Radhakund. で、サナータナはラーダクンダのとこに住んでいました。 at the Manasiganga. マナサガンガ。 And every day he would walk around Govardhan Hill. で、彼は毎日ゴバガンの丘を回りました。 And he would meet the local people and talk to them. で、地元の人々に会って話をして、 And he was always showing us a good example also. そして常に良いお手本を示していました。 When he met the farmers, he would just be very friendly with them. で、農夫の人と会った時にはとても親しく話しました。 He would ask him what kind of crops they're growing, どんな野菜育ってるんですかとか、 how many cows did they have, 何頭ぐらい牛を持ってるんですかとか、 and how their daughter was getting married. お嬢さんは結婚なさいましたかとか、 That way he was friendly with everybody. そんな風にして誰とも親しく話をしました。 So Srinivasacharya wrote, Krishna Kirtan Gananatana Paro Premam Nitambo Nidita. The 6 Goswamis, they were always chanting and dancing Krishna. ですから、今歌われた歌、これは6人のゴーサミの歌ですけれども、シューニバースは、その6人のゴーサミのことを書きました。 And Dira Dira Janapriyo Perakaro Nirmat Saro Pujito. Because they were never envious and they were always friendly with everyone. Everybody loved them, even the というのは、 most scholarly people, the most even low-class demon people, everybody loved them. 6人のゴーサミは誰とでもフレンドリーで、そして誰のことも妬んでいなかったからです。ですから、どんな人に対しても、すぐ仲良くなりました。そして慕われていました。 So where he was staying, there were many mosquitoes. で、彼が滞在していたところには蚊がいっぱいいました。 So he said, I'm going to leave this place. Too many mosquitoes. I can't stay あ here. まりにも蚊が多すぎるから、この場所を去ると言いました。 The local people, they didn't want him to leave. Everybody loved him, because he just reminded them of Krishna and he was so pure. けれども、もうその土地の人たちは彼に去ってほしくない。なぜなら、彼はもういつもクリスナの話をして、クリスナのことを自分たちに思い出させてくれるから。 So very near where he was staying, there was a Shiva temple. で、彼の住んでいたすぐ近くにシバのお寺がありました。 So the people all went to Lord Shiva and they prayed to Lord Shiva, please, Sanatana Goswami, stay here. ですから、地元の人たちはそのシバのお寺に行って、どうかそのサナタナゴーサミが去りませんように、自分たちの周りにいてくれますようにって、シバに祈りました。 So Lord Shiva went to Sanatana. He said, the people, they don't want you to leave. そこでシーバはサナタのところに行って言いました。みんなね、あなた行ってほしくないと思ってるよと。 Sanatana said, I can't stay here. There's too many mosquitoes. で、その後言いました。いや、だけれども、あんまりにも蚊が多すぎて、ここにいることはできないと言いました。 So Lord Shiva, I can't concentrate to write my books. いや、もう私は集中できないんですよ。言いました。 So Shiva said, if I make the mosquitoes go away, then will you stay? じゃあ、もし私が蚊をいなくすれば、あなたはここにいてくれますかとシバは言いました。 So Sanatana agreed, and somehow now
They say even now there's mostly no mosquitoes there. それで、サナタはそれに同意をして、その場所は今でも蚊がいません。 So he was going around Govardhan every day, and he was going the long way. So it's like 20, 30 kilometers or something. で、彼は毎日毎日ゴバルダの丘を回りました。で、一人で回ったんですけども、25キロとか20キロとか、そんな。 And he was getting very old. そして彼はとても年を So Krishna came and he said, you don't have to do this every day. ですから、クリシュナが彼のところに来て、もうあなたそんなことしなくていいですよと、そんな回らなくていいで And す。 he said, no, this is my vow. I have to do it. I can't give it up. でもサナタナは言われた。いやいや、そんなわけにはいかないと。私はこれをやめるわけにいかないんだって言いました。 So Krishna gave him one big shalagram, or not shalagram, Govardhan Shila, one big stone. 大きなシャラグラムシーラを捧げました。 And it had a footprint of Krishna そこにはクリシュナの足跡がついています。 and of a calf, one calf foot, そして、子牛も後も。 and a mark from the stick, Krishna's walking stick. それからクリシュナが杖をつきながら歩いていたので、その杖の跡があります。 He said, you just go around this one 7 times, and that's would be the same thing. だからこの石の周りを7回回れば、ゴバルダの丘を回ったことになります。 So Sanatan did that, and that Shila is still there in Vrindavan at the Radha Damodar temple. で、それでサナタナはそのようにしたんですけれども、その石が今もブリンダーバンのダムダラテンプルにあります。 So many people, they come to that temple every day and they go 7 times around. ですから、たくさんの人々が今でもそのお寺にやってきて、その石の周りを回ります。7回回ります。 So they get the benefit of going around Govardhan. で、ゴバルダンの丘の周りを回った恩恵をもらうために。 So Sanatan is very, very, he came with Lord Chaitanya. He's a gopi, he came from the spiritual world. Excuse me. He's from Goloka Vrindavan. He's a gopi, actually. で、サナタナは実際、精神科医の、ゴーラカブリンダーバンからやってきて、もともとは、ゴピーでした。 And he came with Lord Chaitanya to, help him to establish the Sankirtan movement. で、サナタナは、そのシュチャイタニアを、そのサンキルタン運動をする、手伝いをするためにわざわざ降りてきました。 So we honor him today. And だから今日は、彼の栄光をたたえる日です。 this is the busiest day at Govardhan. So many people come on this day to go around Govardhan. 今日はもう本当ブリンダーバンで一番混雑する日で、人々がやってきます。ゴバルダンを回ろうとします。 So we can do that. We can pray to Lord to Sanatana Goswami. 私たちもそれができるようにと、その方のごために祈りましょ He wrote many, many books and commentaries on the Bhagavatam and everything else. う。その方はもうたくさんの本をいっぱい書きました。 So we're unbelievable fortune to be in that same line. そのサナータナと同じラインに私たちが継承としていられるっていうことはもうめちゃくちゃに幸運なことです。 And we cannot imitate, but we can try to follow. We can try to chant 16 rounds every day and at least read the Bhagavatam every day, even if we can't write books. で、私たちはその彼を真似て模倣してはダメですけれども、しかしその即席には従おうとするべきです。少なくとも1日に16週唱え、そしてバーガーと毎日読むという。 And we can learn from his example to be friendly to everyone, not be envious. It said because they were not envious, everybody loved them. それから、人を妬むのではなくて、人にフレンドリーであると、親しげにあるということ。そのように、それも彼の作責に従うべきです。彼は妬みがなかったからみんなにフレンドリーだったんです。
The material world is based on envy. What is based on The envy? material world is based on envy. Everybody's jealous. Everybody's envious of everybody else. 物質世界っていうのはもともと妬みが基盤になっています。みんなの人は誰もが誰かのことを妬んでいます。And the spiritual world is based on love. そして精神世界っていうのは基本になっているのは愛です。So one way to judge if someone is spiritually advanced or if we're advancing is if we're free from envy, we're not jealous. ただその精神的に高い段階にいる人というのは妬みを持っています。誰のことも妬みません。Then we can have, when nobody's envious and everybody's happy to see anyone else getting spiritual advancement or getting mercy, then the movement can spread like 私たちがみんな誰のことも妬まないで、いれば、精神的なものがどんどん向上します。But if we're envious, and then we can't be happy, then we cannot. And other people don't want to join that. So で、私たちが妬み心を持っている以上、幸せになりません。そして人々もそういう私たちのところにやってはきません。all right, so that's today, and today is also Bhakti Charmaraj was very similar to Rupa Goswami. それから今日はバクティチャル・マハラージが亡くなられた日でもあるんですが、バクティチャル・マハラージは実際サナタナ・ゴーサイにとても似た同じような方でした。He was very, very close to Prabhupada. And このバクティチャル・マハラージはシュラ・プラッパでとても近いお方でした。he didn't even join the movement until he's a Bengali by nature, but he didn't even join the movement until 1976. で、1976。で、彼は1976年まで、この、イスクに、加わりませんでした。And he got initiated very quickly. Of course, Prabhupada, right away, he was translating Prabhupada's books. で、彼は、その加わってから、もうすぐにプラッパーダの本を、何した Because he was an educated Bengali, so he knew Bengali language, he knew scripture. で、彼は and he- 学歴を積んでましたので、ベンガリ語ができました。そして、いろんな経典に通じていました。he had lived in Europe for many years, so he knew English very well also. でヨーロッパにも長年住んでいましたので、英語もよく知っていました。And then Prabhupada right away had him travel with him when he went to Bombay. で、何か、問題があって、プラッパーダがベンガリに行かれた。 And he became Prabhupada's cook. そして彼は、プラッパーダと一緒に、お料理をする役を務めた。 Then he was with Prabhupada all the time until Prabhupada left the world. で、プラッパーダがこの世界を去りになるまで、マハラージはずっと、このバクティハル・マハラージはずっといつもそばにいらっしゃいました。 And Prabhupada gave him Brahman initiation and sannyas very quickly, just after he was only in the movement a few months. で、まだこの彼は、彼がこの運動に加わって、まだ数ヶ月しか経っていないのに、もうすごく早くに、ブラマンのイニシエーション、入門と、それから、サニヤシを与えました。The older devotees were Prabhupada's secretaries and stuff. They were saying, Prabhupada, you can't give him sannyas so quick. And he's just very new. He's only been a few months. で、プラッパーダのその秘書とかは言いました。いや、プラッパーダそんなことおできになりません。まだ彼は数ヶ月しか来てないんですから、と言いました。But Prabhupada knew, and he gave him sannyas. しかし、プラッパーダは彼のことをよく分かっていらっしゃいました。ですから、サニヤスまでお渡りになりました。He was Prabhupada's very intimate servant until the time Prabhupada left his body. プラッパーダがその肉体をお去りになるまで、とても親密な、すごく近くにいた側近の方でいらっしゃいました。And then he took up the task of translating all Prabhupada's books into Bengali language.
And he just worked on that, and in a few years, not very many years, he translated everything. で、プラッパーダがベンガリー語で書かれた本を、このバクティサルマハラージュは、全部英語になさいました。もうそれももうすぐにやって、対して何年もかからずに全て成し遂げました。And then he was a very big preacher and traveling all over the world. And また世界中を旅して、とても広く説教なさった方です。and loved by everyone, like the Goswamis. そして、サナタナ・ゴスワミのようにみんなから愛されていらっしゃいました。He was just exceptional in every way. Beautiful singer, very humble, so humble, but very scholarly. He was. He was very scholarly, but he was very humble always in his presentation, and he loved to cook for devotees. はい。はい。で、この方はとても、すごく学識ある方だったんですけれども、すごい謙虚な方で、で例えばお料理をするのも人にさせないでご自分になさいました。So he was involved in he attracted many disciples, and some of them were very wealthy, and he engaged them in supporting many projects all over the world. で、彼はすごくたくさんの方から愛されて、で、中にはものすごく裕福な方がたくさん彼らのことを慕ったので、そういう裕福な方々のお金をさまざまなプロジェクトのために使いました。So we miss him very much. He was very active, very helpful on the GBC. で、彼はもうたくさん GBC とか、もうすごいことをいっぱい助けて手伝ってくれた方だったので、私たちは彼を恋しく思っています。But he wanted to be with Prabhupada. He was tired of the world. でも彼は常にプラッパードといたいと絶望していました。So again, we were very fortunate to have him in our midst. ですからまたこの方を私たちが、その組織の中にいてらっしゃるということはすごく私たちにとって幸運なことです。So you'll find on YouTube and stuff many of his lectures, many of his singing. で、YouTube とか探せば、この方のレクチャー、法話とか、それから歌とかたくさん出てきます。If you want to get some association. その交際を得てください。All right. So time is finishing. 終わる時間になりまし And pretty good crowd today, huh? た。今日はたくさん来てくださってますね。I can't find everybody again. There we go. All Gurumana, right. can I have a question? Yeah. Yeah, Rupa Sanatana is eternal servant of the Krishna, Chaitanya Mahaprabhu. So Chaitanya Mahaprabhu is like traveling and giving mercy of the Krishna Prema. So Rupa Sanatana is always together traveling with like a pastime, eternally. 日本語でお願いします。ルーパゴスワミとかサナタナゴスワミ永遠のチャイタニアの交際者なんだけど、チャイタニアはこう旅をしていろんなところで慈悲を配るわけですが、定期的に、その時にルーパサナタナはいつもその旅に一緒にいるのです。最後に聞こえ I follow me? Rupa and Sanatan were both Manjari gopis from Goloka. で、ルーパもサナタナもゴローカから来たマンジャーリーです。ルーパ、マンジャーリーゴピーです。So for many years they were both in Vrindavan. で、長年彼らは二人ともブリンダーバンにいました。But they traveled when they left their place in Bengal. Rupa went first, and they traveled separately, and then
They both visited Lord Chaitanya and Jagannath Puri, but at different times. 先にルーパーが出かけた。それからまたなんか別々の時にシューチャイタニアと旅をしてるんですか？ But when they were in Vrindavan, they often met and would けれども、両方とも Bhagavatam, all the Goswamis, they would get together and take prasadam and read Bhagavatam. けれども、両方ともがブリンダーバンにいた時にはよく会いました。で、そういうゴーサミたちは一緒に会って一緒にプラサードも食べたりしました。But sometimes Sanatan was living at Govardhan. They both also moved around a lot within Vrindavan. で、サナータナもゴバルダンに、行ってましたし、両方とも They would go different places. All right. はい。チャイタニアのリラでいろんなところを旅したりするときに、同時にブリンダーバンで、マンジャリとして同時に存在してるんでしょうか。So his question is, when they are traveling with Lord Chaitanya, at the same time they are in Vrindavan. They are with Chaitanya at the same time in Vrindavan. Is it right, Guru Maharaj? They didn't travel with Lord Chaitanya. 彼らはシュチャイタニアと一緒に旅したわけじゃないんです。But they visited him in Puri. プーリーにいたシュチャイタニアに会いに行きました。At different times. また別々の時に。And they weren't at Vrindavan at that time, they were in Puri. 一人はプリーに行って、一人はブリンダーバンだった。At least physically, you know, they まあ、体は、実際の肉体は、Thank you very much. But like Prabhupada would say when he was in New York, I'm in Vrindavan. で、ブラックパードはよくおっしゃいました。私は体がニューヨークにあっても、ブリンダーバンから離れていないとおっしゃいました。それと同じようなことだそうです。The pure devotee is like Krishna, like that. Something like that. Yeah. 純粋な献身者はクリシュナみたいに、まあ、同時に存在するんですか？プリーにシュチャイタニアに会いに行っても、体は行っても、だけれど、ブリンダーバンから離れていないということ。They were on very high spiritual platform. すごく高い精神的な段階にいらっしゃった方です。All right. Okay, thank you. I have to go now. はい、ありがとうございました。Atsama sabetani kinchinchini gore. Atsama sabetani kinchinchini gore. Kinchinchini gore. Hare Krishna. Gauranga sabetani gore. Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Hari Hari Bol. Santana Maharaj ki. Gaur Premanandi. Hare Krishna. Hare Krishna. では皆さんまた。質問と、質問がですね、もし皆様どうぞ明日までにありましたら、またよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。Hare Krishna.